1416. Ndikatero yangu ndekuti nkhani ya Salima South Mshipe tatisana nayo apa pamene tili pa District Center pamene tikudikira zotsatira za makuchipesa onse ali ku Salima kuti ziyambe kupika. Pale panikhoza kupereka malizata amenewo. Mungu kumbusana pacha kusalima tili ma constituency angati komanso muna mweke zotsatira zimene zafikazo nzochuluka motani. Okay, pati pano yangu ndi zimene za pa District Center pana siji zotsatira. Sinambe kubwera ndithu koma tikozana kuti by 3 at least by 2 half to 3 o'clock I think makuchipesa onse yakhokhaudi amafika pa District Center. Kuno ndima constituency ukwana 6 ile kwamba zoti ndi Salima North, ndi Salima Central West, ndi Salima Central, ndi Salima Central East, ndi Salima South Mshipe, komanso ndi Salima South kutero yango. Chabwino. Yeah, ndathokoza kwambiri akali ati zikamachitika zena ziwiri zitatu mubweranso kuti ifotokozera. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Mtolankhani wathu kuchokera ku Salima utifotokozeranso kumene kuna kuti zotsatira zosasimikizika zikuyenda motani. Earlier masana lero a Southern Africa Development Community SADC Electoral Observation Mission makamaka pofuna oyang'anira chisankho chimene chichitika cha 2025 mdziko muno anapereka dandaulo makamaka za mmene ku coverage ya chisankho imenechi kumbali ya news komanso ma program ikuyendera pozuzula Malawi Broadcasting Corporation kunena kuti adakhanga kuti akuyenda mokomera chipani china nde wankulu kumeneku ku Southern Africa Development Community Electoral Observation Mission Themba is it Nhlanganiso mzina ndi malemba maichura bwino amasuko adakamba zonena kuti mission imeneyi idaonanso zochitika zoterezi chisankho chimene chidachitika mdziko muno mchaka cha 2019 kuchokeranso ku Malawi Broadcasting Corporation amasuko adafotokoza zonena kuti adaona kuti MBC sadali okhazikika ndithu pakati pofuna kupereka mwayi kwa zipani zonse ndithu mdziko muno komanso ma candidate ngati mmene lamulo limafotokozera nde mission iyi yafotokozera boma unena kuti chonde akhale osatira malamulo amene amapanga guide regional and international amene timachita regional and international best practices ndipo athe kupanga implement zoyenerera pofuna kuonetsetsa zokuti anzathu a MBC sakuulutsa mawu mofuna kukondera chipani china chilichonse ndithu mdziko muno mogwirizananso ndi Communications Act komanso revised SADC principles ndi ma guidelines nde amasuku ndi ena akuluakulu kuchokera ku International Election Observation Mission dafotokoza zimenezi tsiku la lero chakumasana press conference kapena msonkhano wa atolankhani umene adachita ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe leroli chakumasana. Deogracious Mana ndi amene adali kumeneko ndipo anatibweresera zimenezi. Palaini ipa ndili ndi mmodzi mwa atolankhani athu amene ndi Brenda Kayo. Brenda, waswera bwanji? Ndiri bwino kaya iwe tabi komanso yankuzounda ku Banda. Ineso ndiri bwino. Ife tili bwino. Dzulo lija unatiuza kuti ayi ndikapuma kaye ndisinthana ndi wezi. Ukuoneka kuti ayi wabwera ndi mphamvu uno. Ndipo kwanzili mphamvu zonse ndipo Malawi atiwapatsira tsatane zimene zikuyendera kuno ku Lilongwe. Chabwino tifotokozere Brenda. Pano ndili ndi zotsatira za ku Lilongwe Nyanja constituency imene ili under Lilongwe Lulo pano pa Bwaila Secondary School. Zotsatira zimene ndi zosavomerezeka. Joyce Banda APP apeza mavoto okwana 201, Atokozani Manyani apeza mavoto okwana 191, Akwame Mpandawe apeza mavoto okwana 510, Lazarus Chakwera MCP apeza mavoto okwana 23,934, Akamuzu Chiwambo apeza mavoto okwana 121, James Chilungo Independent apeza mavoto okwana 41, Felix Bojola apeza mavoto okwana 33, Adaliso Kabambe UTM apeza mavoto okwana 255, Atubele Muluzi apeza mavoto okwana 67, Afika Mutharika DPP apeza mavoto okwana 1,667, Apuziro Mvula apeza mavoto okwana 18, Frank Mwenefumbo apeza mavoto okwana 15, Akondwani Nankumwa apeza mavoto okwana 21, Jordan Sauti apeza mavoto okwana 6,
A Smart Swira apeza mavoto okwana 9, Amiwa Tobias apeza mavoto okwana 17, Pamene amaiko usi aoja zake alibe mlandu apeza mavoto okwana 77. Ndekuti ku Lilongwe Nyanja constituency akusogola ndalaza Chakwera achikani cha MCP amene aleza mavoto okwana 23,934. Ndizimene ndinali nazo zotsatira za Lilongwe Nyanja constituency. Chabwino tikatero ndekuti akutsogola ndi ndani pakadali pano Brenda? Panopa ndekuti kumeneku akutsogola ndalaza Chakwera MCP amene ali ndi mavoto okwana 23,934. Chabwino dzulo sindikukumbukira kweni koma ndikumbutsa na dandaula za network kumeneko dzulo lija. Kunongo network inamba kuvuta chakumadzulo pamene amalowetsa zokhudza bwaira tale center chakumadzulo kweni chamma 10 ndi pamene ndinamva zoli kunali mavuta network koma network kunoko si mavuta kweni ayi. Chabwino tathokoza kwambiri Brenda komanso mwina funso lija kumakonda kufunsa yankho kunena kuti kwatsala ma constituency angati kumeneko. Kunoko kuli ma constituency okwana 19 ndekuti pakadali pano apanga ma constituency okwana 5 ndekuti tikutsala ndi 17. Yes, 17. Chabwino ndekuti tikhalenso tikulumikizana kuti mutifotokozere kuti ma center 17 amenewa zaenda motani. Ziko mukambiri. Chabwino tathokoza kwambiri Brenda Kayo mmodzi mwa atolankhani athu ameneyu ali mu mzinda wa Lilongwe kukamba za mu mzinda wa Lilongwe chaposa chedwa apa tikhale tikuloweranso kumeneko chifukwa bungwe lija la Malawi Electoral Commission MEC likhale ndi msonkhano wa atolankhani ndiye mwina tikudziwitseni zimenezo kuti musadabwe tikamakhala kuti tikupita kumeneko. Paja Malawi Electoral Commission akumabwera pafupi kuti ziwisa urena kuti zinthu zizikuyenda motani potsatira zotsatira mmene zikuyendera maboma osiyana ndithu mdziko muno. Tili pa line apa ndi Innocent Chunga kuchokera ku Nkhotakota kuti atifotokozerenso kuti kumeneko zinthu zikuyenda motani. Innocent ukutimva? Ine ndikuva yamwa. Chabwino zikuyenda bwanji kumeneko Nkhotakota? Ya izona ndi zinozi ndafika pa office ya bwana mkubwa koma ndinali ku Nkhotakota Central constituency kumwe kumeneko amalizipa zina zonse koma panopa chimene chasala kumeneko ndija kuti alowese mu system yawo sonyeza kuti mayo zateka komano alowese mu system yawo so network ndimene ikuwavuta komano zotsatirazo tilinazo ma official now so ndibafuna ndipereke an official result ya Nkhotakota Central constituency. Tiye nazo Ya iwo kwambiri pampando wa mtsogoleri wa dziko Nkhotakota Central constituency Joyce Banda APC apeza 300 atsogoleri alaza kwera achipani cha MCP apeza mavoto okwana 11,124 akamuzi wambo apezwa mavoto okwana 103 ndipo aidiu James Lungo aindependent apeza mavoto okwana 130 Akosmas Felix Bonzola aindependent apeza mavoto okwana 45 adalisoka bambe IUDF apeza mavoto okwana 794 atukere muluzi IUDF apeza mavoto okwana 527 Avina Musaliga DDP apeza mavoto okwana 13,488 ndipo aphunzira aindependent apeza mavoto okwana 37 Francis Menefumbo NDP apeza mavoto okwana 24 Akondo aina Kuma PDP apeza mavoto okwana 18 Jordan Saudi APC mavoti 17 Smart Swira independent mavoti 13 Amiro Ethiopia independent mavoti 11 ndipo Michael Usi apeza mavoto okwana 99 pa chisankho cha afungu ya limeneli maofficial results alimotele James Sylvester Ayuba apeza mavoto okwana 7,067 Jumari Makoswad independent apeza mavoto okwana 699 Andrew Galiwo independent mavoti 217 Amalidadi Ishmael Daonga IUDF mavoti 286 Apita Maziza Libani cha MCC mavoti 6,288
James Mongea independent 1491. Ahmad Isia independent 3981. Go Amuta Susan Kagoda aveza mavoto kwana 3850. Go Clement Istanbul ajibanja DCC aveza mavoto kwana 4428. Menemo ndimene man official exact ali kude alampo da kuda central constituency. Tikangana ndime imene tadusani ndime chiruka bwanji ku mbali ya ma constituency. Kumali ya ma constituency kunokoda kuda chasanji constituency imodzi ili ma constituency kwana asanu so far ma constituency kwana 4 man official exact yaje ijamene kapelekao chasanji constituency imodzi inayanko andako kuna kantawi jena ngati kulagusa usiku kunokoda kuti constituency yanko kuda ukula yomwe yasala akuti isa akuti alwalinga kumeneko komano panopa ndinaisa kuti ndipeze kuna utenga uli nokuza constituency kumeneko kutenga kwa mamonja ena mwe ali pa district kale center abanya kuti iwo auziwa ndi ma monja awo pa ground kuti kila yote chega komanso nawo akudapo zosaja zosili kufika mwina ku district kale center. Ndeti kuyembekeza kuti kumene kwatsalako tikhale tikumva kuchokera kwa iwe pa nthawi yanji anafotokozapo pamenepo. Pamenepo sana fotokoza ndikufotokoza panopa nje kuti a district elections officer nawo zikusoita kuti akutamanga tamanga kuti azido kwina pa ground kushinga kuti agaone kuti fotokoza ndi njani komano ndikuzokuona likazokhala network kapena kuna alidana dola okina agada pata wesa kuti ya information yochunga ndipo abali okina foto nyara anali nalo awuli mene inawakwira usiku so sili kuziwa kuti sikira panopa agalele kujipata kapena kuna foto ndama yende kapena kuna jineto kuita mpaka wili kuti kuna lete ndi kufuta so ilo kuti mayo awakaula manjiza kuna ratu mkisi mwao awena kuti akale pamalo kuti bayiyete ya pawo. Chabwino mukaonkhetsera zonse pa anayiwo zikuoneka kuti akutsogola ndi ndani pakadali pano. Ndonkheta zonse kukoda amene akutsogola ndi apita mutaliza achipani cha DCC ndipo amwe akukwera pambuyo wawo ndi Alazarus Chakwera achipani cha MCC ndipo pa namba 3 pakukwera adaisoka pambe omwe ndi UDM makosiye sokwana anayo bwe sofa chapa chilozera kuzera ma unofficial results. Chabwino tathokoza kwambiri. Kapena pali zina nzima. Tathokoza chimwene constituency yosalirayo akabwera ndi zotsatira zake tiyesa muti ziwisanso. Zikomo. Ya ndi mmene tamvera kumeneko kuti zikuyendanso ndithu motani. Mosayiwala mungokumbutsana zotsatira zimenezi pa Malawi nzosimikizika zikhale zosimikizika pakapokha bukwe la Malawi Electoral Commission litabwera pano kuzatifotokozera mwatsatanetsatane kuti zinthu zimenezi zikuyenda motani. Do you have anyone on the line ngati? Okay, chabwino. Timafuna tipange break pang'ono fada kufotokozerani zonena kuti tikhale tikukupititsani kulilongo kumene Malawi Electoral Commission ali Mentale Center afuna yankhulane ndarankhani nthawi yathu ikamakwana 2 o'clock tifuna tingolumikizana ndi amzathu kuti zokonzekera kumeneko zili